Gwirion i'w gweud, dy bocedi atgysgod hir fod na le, nawn nhw'n para trwy'r dydd. Ti wedi bod yn recordio dy album dy hun allan yn America. Pryd mae'r album allan? Does e ddim dyddiad pendant, ond falle mis Mawrth neu mis Ebrill blwyddyn nesaf. So fyddai'n gorffen y record mis Hydref. Yn y cyfamser maen nhw wedi gwneud fatha casgliad goreuon. Goreuon H.O. Klein? Ie, fatha'r un sydd yna. Un track da, wedyn lot o gneu'n arall o'i amgylch o. A wedyn mis Medi fyddai'n gwneud taith yn cefnogi Kate Le Bon, a fydd yna casetiau a records o'r casgliad ar gael wedyn I werthu yn y gigs. Heb ability, heb ability, heb ability, heb ability, heb ability. Metarian mo cwsg, na tharan mo sŵn pob drws, trio tro ar ôl tro, doedd a felo. Mela da da, lledrith yr haf, ar adeg medaliad, paid a datod. Bes nesaf I H.O. Klein, dwi'n gwybod bod yr album yn dod allan, ond fel ti sôn, mae'n dod allan ar Heavenly, so mae hynny'n golygu bod yna dipyn o push yn mynd I fod iddo fo. Ti'n mynd I gael wneud teithiau o dan H.O. Klein? Beth cyntaf dwi'n mynd I wneud I prynu siwmper newydd, achos y tro diwethaf ni ar ochr un, nes I wisgo'r un siwmper, so dwi'n mynd I prynu siwmper newydd. Ar hyn o bryd, dwi'n newydd yr holl beth, so dwi ddim yn siŵr ar hyn o bryd. Dwi'n teimlo bod yn digwydd eto, ond mae o'n digwydd, a mae'n mynd I ddigwydd cyn hir.